Dwi'n darlleniad o lyfr yr Actau, yr 8fed benod ac yn dechrau yn yr adnod gyntaf. Actau, yr 8fed benod a'r adnod gyntaf. A Saul oedd yn cytuno i'w ladd ef, a bu yn y dyddiau hynny erlyd mawr ar yr eglwys oedd yn Jerusalem, a phawb a wasgarwyd ar hyd gwledydd Judea, Samaria, ond yr apostolion. A gwir becheddol a ddygasan Steffan i'w gladdu, ac wnaethant alar mawr amdano ef, eithyr Saul oedd yn anrheithio'r eglwys, gan fyned i mewn i bob tŷ, a chanlusgo allan wir a gwragedd, fe a'i rhoddes yng ngharchar, a rhai a wasgarasid a dramwyasant gan bregethu y gair. Yna Philip a aeth i weired i ddinas Samaria, ac a bregethodd Grist iddynt, a'r bobl yn gytun a ddaliodd ar y pethau a ddywedyd gan Philip, wrth glywed ohonynt, a gweled ar arwyddion yr oedd fe yn ei gwneithir, gan nes ysbrydion aflan gan lefain a llef uchel, a eithant allan o lawer a berchenogyd ganddynt, a llawer yn gleifion o'r parlus ac yn gloffion a iachawyd, ac yr oedd llawenydd mawr yn y ddinas honno. Byddai bendydd Duw ar ei air sancta Dduw. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn i ti o Dduw unwaith eto am y fraint o cael dod, ger dy fron yn dod trwy enw, trwy heiddiannau y dy fab a'n gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist, yn dod gydag hyder o Dduw, hyder ein bod wedi'n gorchuddio'n llwyr a pherffeithrwydd dy fab. I ni'n dod mewn cryndod a gofn hefyd, i ni'n ymwybodol mae pechaduriad i ni, i ni'n ymwybodol yn blant i ti, i ni yn dadad i lawr dro ar ôl tro. Ond hyn i gyd o Dduw, fel rhai sydd yn blant i ti yn yr arglwydd Iesu Grist, yma yna hyder plentyn yn dod at ei dad, ac felly o Dduw i ni yn dod ac yn dy alw yn dad nefol, ac fel dy blant o Dduw yn gofyn i ti i edrych arnom yn dy drigaredd, i beidio delio ni yn ôl ein heiddiant o Dduw, a byddi ti yn gweld yn iawn i ddod lawr ein plith, i ni yn dyheu am dyddiau gwell o Dduw, ni yn dyheu am ddyddiau lle byddwn ni yn byw yn well, yn byw i ddogoneddu di ac i fwynhau dy bresenoldeb. Ac felly o Dduw i ni yn gofyn y bydde di yn presenoli dy hun yma yn ein plith yn ystod yr oedfa hon, a byddwn ni yn gwybod y fod yma, a bydde di'n ein helpu ni i daddoli di mewn ffordd sydd yn dwy'n clod ac ogoniant i ddenw di. Ond o Dduw hefyd, gad i ni fwynhau dy bresenoldeb, gad i ni wybod beth yw i fedru llawenhau yn yr arglwydd Iesu Grist, ac i lawenhau mewn ffordd efallai nad i ni wedi brofi'r blaen. I ni'n gofyn i ti ddod lawr ac i weithio yn rymus, byddwn ni'n cael gweld yr ysbryd glân ar waith ac yn arwain y neidiau at Grist, yn arwain ni i addoli Crist yn fwy. Bydd yr arglwydd Iesu Grist yn bob peth i ni. O Dduw, i ni yn gweddio am ddyddiau felly, o Dduw, i ni yn gofyn i ti fadden ni, nad ydyn ni yn wylo fel ag y dylsyn ni, nad ydyn ni'n trysthau o weld cyflwr ein bywydau ni a chyflwr yr eglwys a chyflwr y wlad. Ac o Dduw, mor barod i ni i bwyntio bys at y byd ac i ddweud pa mor ofnadwy yw'r byd. Ac eto o Dduw, cymaint o angen sydd i ni edifarhau ac i ni fod yr hyn dylsyn ni fod. Ac felly o Dduw, i ni'n gofyn i ti i ddod lawr ein plith, a bydde ti yn cynhesu'n cylonau os ydyn nhw'n oeraidd. O Dduw, gad i ni deimlo'r tân yma yn llosgu oddi fewn, a gad i ni weld y tân yn lledaenu ar draws y wlad. I ni yn diolch am y ffordd i ti wedi gweithio yn y wlad hon yn y blynyddoedd a fi. Ond o Dduw, gymaint o flynyddoedd wedi mynd heibio, a gymaint o bellter nawr cyn lleied o ddiddordeb sydd yn dy bethau di. Ac eto o Dduw, i ni'n gwybod, mae dim ond dweud y gair sydd yn rhaid i ti ei wneud. Os wyt ti'n rhoi y gair o'r chymyn, fe ddaw y fendydd. Ac felly o Dduw, i ni yn gofyn i ti ddod lawr, gorchmynna'r fendydd. O Dduw, teir di'n plith, gad i ni fedru tystio yr oedd y ti yma. Gad i ni fedru tystio fod yr arglwydd Iesu Grist wedi ddyrchafu. A gad i ni dystio fod yn cylonau wedi bod ar dan. Felly o Dduw, diogela ni nawr, i ni'n gofyn i ti gadw'r un drwg i ffwrdd. Diogela'n hamser yma, arwain ni yn ein haddoliad, nertha ni, a bydd ein haddoliad yn dy blesio di ac yn dy ogoneddu di. Felly teir di'n plith, i ni'n gofyn hyn oll drwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen.
Dewch ni ganu rhif 296 o iachawdwriaeth fawr a lifodd 1,000 lawr yn ffrydiau pur grisialaeth byw. 296 gyda ni sefyll i'w chanu. Yn testyn o lyfr yr Actau, yr 8fed benod a'r 8fed adnod, Actau 8 adnod 8, ac yr oedd llawenydd mawr yn y ddinas honno. Wrth gwrs, wrth ni ddarllen llyfr yr Actau, mae'n lyfr cyffroes iawn, am gyfnod yn hanes yr eglwys. I ni'n clywed llawer am bendithion a phresenoldeb yr arglwydd yno mewn ffordd arbennig iawn. Ac drwy'r ôl tro yn hanes yr eglwys, i ni wedi darllen am cyfnodau tebyg, yr ysbryd glân yn dod lawr ac yn gweithio yn rymus ac yn llenwi'r lle a'i bresenoldeb. Ond eto i gyd, mae mynd llaw yn llaw ar hyn i ni'n darllen yn yr adnodau gyntaf o'r benod honno, adnod 1 a Saul oedd yn cytuno i'w laddef. A bu yn y dyddiau hynny erlyd mawr ar yr eglwys oedd yn Jerusalem a phawb a wasgarwyd ar hyd gwledydd Judea a Samaria, ond yr apostolion. Ond ydyw hynny yn aml iawn yn dod gyda bendith. Ac yn yr ail adnod, a gwir bregethod oedd y gasan Steffan i'w gladdu. Ac am wneithant alar mawr amdano ef, eithyr Saul oedd yn anrheithio'r eglwys gan fyned i mewn i bob tŷ a chan lusgo allan wir a gwragedd efe a'i rhoddes yng ngharchar. Mae'n sôn yn erchyll, ond yw e? Sut mae gelynion yr arglwydd yn dod ac yn ymosod. A pam fod yr arglwydd yn bresennol, i ni'n gwybod o hanes yr ysgrythyr ac i ni'n sicr yn gwybod o hanes yr eglwys, mae yna wrthwynebiad, mae yna erledigaeth. Mae'n ddisgrifiad eitha ofnadw, Saul yn anrheithio'r eglwys. Ac felly canlyniad hyn yw be ni'n darllen yn yr bedwaredd a'r 5 adnod. A rhai a wasgarasid a dramwyasan gan bregethu'r gair
Yna Philip aeth I weired I ddinas Samaria ac a bregethodd Grist iddynt. Yn sicr, gellir dweud bod yr un drwg wrthi yn trio rhwystro. Ond I ni hefyd yn gweld sut y mae sofraniaeth Duw Goriwch y cyfan. Pa mae'r un drwg yn dod, pa mae'r arglwydd yn bresennol, mae'r un drwg wrthi yn trio neu pob math o bethau. Ac eto, mae'r eglwys yn ffynnu, mae'n tyfu, mae'n afendydd, mae'n hanes cyffroes yn dweud. Falle, dylsyn ni fod yn darllen mwy o lyfr yr Actau pan yn teimlo mae'r pethau'n o ddi yn dydyn nhw. Ac eto, un gair sy'n rhaid i'r arglwydd ei rhoi, un gair o'r chymyn. Ac fe ddawr fendydd. Y mae Goriwch pob un. Mae'r cyfan yn ei ddwylo ef. A dyna'n gweddi. Y cawn rhyw brofiad o bresenoldeb yr arglwydd. Efallai ei bod wedi dod i'r adeg yn hanes yr eglwys bod ni yn gorfod o'r diwedd cydnabod nad I ni yn profi presenoldeb yr arglwydd yn ein plith ni fel ac sydd yn bosib, fel sydd wedi addo wrth I ni ganu yr emynau yma I glodfori'r arglwydd, wrth I ni I wrando ar ei airau. A yw I bresenoldeb yn llenwi ni? A dyna yn sicr sydd angen I ofyn. Ni'n gwybod hanes yr eglwys fe ddaw gwrthwynebiad, ac mae rhaid I ni ofyn am nerth I wynebu hynny. Ond am ddeheuad am bresenoldeb, ymweliadau Duw, I ddod i'n plith ni eto, achos mae yna lawenydd sydd yn cael ei ddisgrifio fan hyn. Dyw ddim yn gwneud dim synwyr naturiol, nag yw fod fath lawenydd pan mae Saul yn anrheithio'r eglwys a Steffan yn cael ei gladdu ar ôl cael ei ladd yn y fath ffordd. Ac eto ynghlwm â hyn, yma yna lawenydd. Wel, yn gyntaf, hoffwn I edrych ar y gwrthwyneb I hyn, Llawenydd y byd yn gyntaf. Ac yna'n ail, Llawenydd y Cristion. Ac yna'n olaf yn drydydd ffynhonnell Llawenydd y Cristion. Wel, yn gyntaf, Llawenydd y byd. Hyn sydd yn sicr, nid yw Llawenydd y byd yn lawenydd go iawn. Ni'n gwybod hynny, mae'n amlwg o'n cwmpas ni. Mae'n llawenydd yn sicr dyw ddim yn para. Beth bynnag yw ffynhonnell y llawenydd, dros dro yn unig yw Llawenydd y byd. Does dim cwestiwn am hynny. Hebreau 11:25, gan ddewis yn hytrach oddef adfyd gyda phobl ddiw ac yn adarn yma na chael mwyniant pechod dros amser. Dim ond tymhorol yw pleserau'r byd. Mae'n ymddangos i'r gwrthwyneb, yn sicr mae e'n gallu ein tynnu ni lawr ar y degau, fel I ni fel y saint efallai yn gweld cyn lleied o ddiddordeb ac ni'n dod i'r oedfa ac pryn neb eisiau dod a neb yn derbyn gwahoddiad I ddod ac chi'n gweld y caledwch a'r angrydiniaeth yn cynyddu a'r holl beth yma yn digwydd. Ac yna chi'n gweld, nhw'n sôn wrthych chi am eu penwythnosau nhw ac wedi llenwi penwythnosau nhw a maen nhw wedi mwynhau gymaint ac maen nhw'n llawn llawenydd yn ôl pob sôn. Ond mae rhaid I ni atgoffa'n hunan, mae tymhorol yw pleserau'r byd. Rhywbeth ffals yw bob tro, bod ni'n gallu teimlo wahanol. Mae'n gallu ymddangos yn gwbl i'r gwrthwyneb. Ac I rai, mae'r llawenydd neu'r hapusrwydd dylen ni ddweud, efallai'n para blynyddoedd. Yr ifanc yn meddwl hyn yn dydyn nhw, yn mwynhau I dyddiau, lle mae ganddyn nhw nerth I wneud pob dim. O'n i'n sôn y dydd o blaen, yn cymharu, o'n i'n meddwl, o'n I ar iard yr ysgol ac yn meddwl, yr hyn o'n i'n arfer wneud fel athro 30 mlynedd yn ôl. Ac o'n i'n dweud, does dim nerth y fi wneud hwnna mwyach, fedrwn ni ddim ystyried. Fedrwn ni ddim ystyried mynd ar ôl ysgol a trefnu gêm pêl-droed neu rygbi neu cricket, a trefnu'r teithio i'r maes a'r gêm, ac yna dyfarnu, ac yna mynd â nhw'n ôl yn saff, ac yna cyrraedd gartre. Dyw'r nerth ddim dy fi. A mae gan yr ifanc, y nerth yma, maen nhw'n gallu gwneud y pethau yma, maen nhw'n gallu mynd i'r gwaith, maen nhw'n gallu mynd I wneud pob math o bethau ar ôl oriau gwaith, maen nhw'n gallu mynd I deithio a cherdded, maen nhw'n gallu gwneud chwaraeon, maen nhw'n llenwi bywyd ac yna dros y penwythnos, mae gan nhw'n nerth I wneud pob math o bethau, gymaint o frwdfrydedd sydd gan yr ifanc. Ac mae'n ymddangos fel bod yn mynd I bara am byth, ond dyw ddim yn mynd I bara am byth, yn sicr I chi. Mae henaint yn dod yn reitloi, mae'r corff yn methu, ond ddim ar y pryd I ni meddwl, mae'r ifanc yn sicr yn meddwl fod popeth yn iawn. Ac ar ifanc, dyn nhw ddim wedi dod ar draws siomedigaethau bywyd, fe rhai wedi, ond mae yna lawer, yn wedig yn y wlad yma, dyn nhw ddim wedi dod ar draws siomedigaethau bywyd.
Maen nhw'n meddwl bod llawenydd yr eiliad, y ffrindiau ysgol ac yna'r coleg, a'r holl bartion sy'n digwydd yn y coleg neu ble bynnag maen nhw'n mynd, ac maen nhw'n meddwl bod hwn yn wych, mae'n para byth. A dyn nhw ddim yn cael eu siomi falle bod eu ffrindiau nhw'n aros yn ffyddlon iddyn nhw am gyfnod. Dyn nhw ddim wedi profi eto siom yn eu ffrindiau nhw'n gadael nhw lawr ac yn troi cefn. Mae yna rhyw ddisgwyliadau mawr, ac yn enwedig yn yr oes hon, maen nhw'n dweud, mae rhaid chi fyw i'ch breuddwydio na, neu beth i chi eisiau, pidwch a cael eich rhwystro gan deulu neu neb arall, newch beth chi moyn. Arbrofwch y mob math o ffyrdd. Dyna beth mae'r byd yn dweud am yr ifanc yn meddwl, dyna beth sy'n eisiau gwneud. Dwi'n mynd sylweddoli bod pleser yn dod i ben. Mae'n rhyfedd yn diwe, achos dyna yw prawf bywyd. Mae unrhyw beth sydd yn bleserus yn dod i ben, yn reit gloi yn diwe. Gafon ni wyliau yn ddiweddar, ac fe ddath drostai yn ystod y gwyliau, sut y mae amser yn beth erchill ar un llaw, achos oedd y gwyliau yn hyfryd i ddechrau, ac o'ch chi'n gweld yr gwyliau yn dod i ben. Ac yna fyddwch chi'n mynd nôl i fywyd bob dydd ac i waith neu beth bynnag, ond oeddech chi wedi mwynhau'r gwyliau gymaint, ond mae'n dod i ben, a nawr mae'r gwyliau oedd yn hyfryd yn y presennol, ond nawr mae wedi symud o'r presennol i'r gorffennol, ac mae nawr bellach yn atgof. Lle o'ch chi'n mwynhau ymlacio a gweld llefydd newydd. Ond nawr, mae rhaid chi fynd nôl i'r camera ac edrych ar y llun. A nawr mae hwnna'n atgoffa fi o'r pleser ges i. Mae pleser dim ond yn para chydig. Atgof i'r cyfan. Penwythnosau, ond nid yw'r byd yn byw ar gyfer ei penwythnosau. Ac yna mae bore di llun yn dod. Ac i lawer, mae yna rhyw bentost ar bore di llun hefyd. Canlyniadau'r hyn a wneithbwyd dros y penwythnos. Ond gymaint sydd dal i feddwl fod llawenydd yn hir dymor. Ond dydyn nhw'n meddwl fod yn hir dymor, ond dyw e ddim yn hir dymor. Hyd yn oed os yw'n para 2 flynedd, 3 mlynedd, bod chi'n cael 2 flynedd arbennig, mae e'n mynd i ddod i ben. Os pareth 5 mlynedd, fe ddaw i ben. Fe ddaw ryw rwystro ar eich traws chi, a mae hwnna'n sicr. Dyw llawenydd y byd, dim yr hyn maen nhw'n honni fod e. Mae'n anhygol, mae'r byd yn ceisio darbwyllo ni fod yr holl bethau maen nhw'n cynnig, a mae dyna yw ateb i bopeth. Ac i'r sawl sy'n cael ei magu ar aelwyd Gristnogol mewn eglwys fel hon, gallech chi ddweud hyn, fydda'r byd yn dweud oedd y plant, dwi'n mynd i fod yn hir, cyn geid i ryddid i adael gatre a mwynhau'r byd. Fel betai'r byd yn mynd i ddod ar holl atebion be maen nhw eisiau, ac maen nhw'n credu'r peth. Ond maes o law fe ddawe. Para y cyfnod yr ydym ar y ddeiar ar y mwyaf o wnaed. Lle chi feddwl, os, a dwi ddim yn digwydd, dwi ddim yn nabod neb lle mae hwn wedi digwydd, ond dychmygwch petai yn bosib. Petai yn para tan yr anadl olaf, fod popeth yn mynd yn iawn. Mae e dim ond yn mynd i bara am 70 mlynedd, 80 mlynedd, 90 mlynedd, canrif ar y mwyaf, sy'n llawer yn mynd heibio'r 100. A mae'r blynyddoedd olaf na wedi bod yn anodd. Ac felly, yn naturiol, mae e dim ond yn para cyfnod byr. Mae'n anhygol, ond eto i gyd, mae'r byd yn ceisio perswadio ni mor wahanol yw e. Ond i eraill, mae'n derbyn rhyw gysur, pa maen nhw yn byw bywydau da. Dyna i chi gysur, dyna lawenydd mae rhai'n cael. Maen nhw wedi ymfalchio yn ei bywydau, maen nhw wedi rhoi i bywydau i ddangos caredigrwydd. Maen nhw wedi dangos help, maen nhw wedi mynd i helpu'r tlawd, maen nhw lawer ond nhw. Maen nhw'n meddwl, dwi ddim eisiau mynd lawr y trywydd yna, maen nhw'n faterol iawn. Dwi eisiau mynd lawr y trywydd arall, falle cryfyddol neu falle dyniaethol. Maen nhw'n helpu dynoliaeth, maen nhw'n mynd ac maen nhw'n aberthu bywydau, maen nhw'n neud andros o lot o ddaioni, maen nhw'n helpu gymaint o bobl, maen nhw'n rhoi i harian hyd yn oed, ac maen nhw'n ymfalchu yn y peth. Dy'r ffaith maen nhw'n ymfalchu ac yn falch am y peth, dwi'n mynd dod ar eu traws nhw, ond dyna yw'r balchder, ond dyw e ddim yn lawenydd sydd yn mynd i fod o unrhyw le sydd yn y diwedd. Maen nhw'n gallu perswadio eu hunan ar ôl 70 mlynedd o helpu pob math o bobl, ond dyw e ddim yn helpu'r enaid o gwbl. I rai, os maen nhw'n credu bod na ddiw, ac yn perswadio hunan fe fydd Dyw yn fodlon a fy ymdrechion ni, dwi wedi trial fy ngorau, dwi ddim wedi mynd lawr y trywydd.
o ddilyn pethau materol a chwant y cnawd a pleserau felly. Dwi ddim wedi rhoi fy mywyd i waith na dim i felly. Dwi wedi rhoi fy mywyd i geisio pethau gwell a falle'n fwy crefyddol. Ond eto i gyd, does dim sicrwydd ganddyn nhw. Pregethwr, llyfr y Pregethwr, y benod gyntaf yn dweud, gwagedd o wagedd, medd y Pregethwr, gwagedd o wagedd yw y cwbl. Pa fydd sydd i ddyn o'i holl lafur a gymer e fe dan yr hael. Ond nid yw e mor wir, mae e yn llawn o feredd, mae e'n wag. Mae'r pleser dim ond yn mynd i bara hyn a hyn. Mellach ymlaen yn y benod gyntaf, mae fi y Pregethwr oedd yn frenin ar Israel yn Jerusalem ac aroddais fy mryd ar geisio chwilio trwy ddoethineb. Drwchwch beth, dyma beth mae'r byd, mae'r rhai yn chwilio lawr y trywydd yma, chwilio trwy ddoethineb am bob peth a wnaed yn y nefoedd. Y llafur blin yma roddes Duw ar feibion dynion i ymgiro ynddo. Mi a welais yr holl weithredoedd a wnaed anhael ac wele gwagedd a gothrymder ysbryd yw y cwbl. Ni ellir unioni'r hyn sydd gam, ni chyfrif yr hyn sydd ddiffygiol. Mi ymddiddennais am calon, fy hun gan ddywedyd wele, mi a eithim yn fawr ac a gesglais doethineb tu hwnt i bawb a fi o'n blaen i yn Jerusalem, am calon a ddeallodd lawer o ddoethineb a gwybodaeth, mi a roddais fy nghalon hefyd i wybodaeth doethineb ac i wybod yn fydrwydd a pholineb, mi a wybim fod hyn hefyd yn othrymder ysbryd. Ac yna canis mewn llawer o ddoethineb y mae llawer o ddig, a'r neb a chwanega wybodaeth a chwanega ofid. Mae wedi trial y cyfan. Dwi ddim yn gweithio. Mae e'n gweithio am gyfnod efallai dros dro yn unig, ond dwi ddim yn para. Ac i ni weld mae mor drist, dwi'n cofio rai blynyddoedd yn ôl, yn mynd i rhyw gatre hen bobl, ac yn gweld nifer o hen bobl, ac yn gwneud rhyw oedfa fer, a'r caledwch oedd ar eu hwynebau nhw. Oedd na rhyw fath o chwerwder, fel betai, falle maen nhw wedi mwynhau bywyd, ddim eisiau dim byd i wneud gyda'r efengyl, sicr ddim eisiau ymuno yn y canu'r emynau, ac o'ch chi gallu gweld, falle bod nhw'n ymfalchio, falle bod na rhyw lun ohonyn nhw yn eu ieuenctid o beth o'n nhw wedi gallu mwynhau a'r pleserau, ond nawr oedd eu cyrff nhw ddim yn caniatáu iddyn nhw'n wneud y peth yna bellach, a nawr fydd add chwerwder. Falle roedden nhw'n alluog tu hwnt, ond oedd neb callach bod nhw'n alluog, achos nawr o'n nhw'n anghofio'r cyfan. Ond nhw'n pryn yn gallu cerdded o gader i gader, ac o'ch chi gallu gweld y tristwch, y caledwch, a bron iawn y dwrn yn cael ei godi fyny at Duw. Ac chi'n gweld am wacter, bywyd cyfan, wedi byw i bleser ac i lawenydd y presennol, ac eto dyw e ddim yn para. Dyw e ddim yn para, mae e'n mynd yn atgof yn gloi. Ac holl dwyll a chelwydd y byd yn perswadio chi y goleiadau a'r synau, mae e mor drist. Wel, beth yw'r gwrthwyneb i hyn? Llawenydd y Cristion. Beth ni'n darllen yn y testyn gyrroedd llawenydd mawr yn y ddinas honno. Wel, sut lawenydd oedd e? Achos gellir disgrifio hynny o Gaerdydd ar ambell i ddiwrnod. Llawenydd mawr oedd yn y ddinas. Mae'n ymddangos ambell waith pan mae yna dorfeidd yn dod i'r prif ddinas. Ac mae yna rhyw ddathlu, falle bod rhyw gêm mlaen, a bod Cymru wedi ennill, neu rhywbeth felly, neu yna rhyw orymdaeth, a bod pobl yn dathlu rhywbeth neu gilydd, a maen nhw'n ymddangos yn hapus. Ac chi'n gallu gweld yr holl furi a'r sŵn a'r gerddoriaeth, a'r dawnsio, a'r clapio. A chi'n gwybod, ebyn y bore, fydd hwnna gyd yn anghof, a bydd nhw'n anghofio, a bydd y tristwch a pob math o beth eraill yn dod ar eu traws nhw. Ond dyna yw lefel llawenydd ein dinas ni, a'r bobl sydd yn byw yn ddi. Ond ar hyn yma, i ni'n darllen yn yr actau, ac yr oedd llawenydd mawr yn y dinas honno, i ni'n gweld mae hwn yn fath wahanol o lawenydd. Llawenydd y Cristion. Am wahaniaeth sydd rhwng llawenydd y Cristion a llawenydd yr un sydd ddim yn Cristion. Salm 4, adnod 7. Siwr fod un o fo hoff salmau yw'r 4 salm. Grandewch ar adnod 7. Rhoddais lawenydd ym nghalon, mwy na'r amser yr amlhaodd ei hyd a'i gwyn hwnt. Oeddi hwnna'n wir amdano ni fel Cristnogion, achos dyma sydd yn wir am Cristion. Mae llawenydd y Cristion yn fwy na pan mae'r byd yn cael digonedd o yd a'i gwyn. Hynny o bopeth y mae'r byd yn ei gynnig. Pan mae'r byd yn llwyddo,
pan mae popeth yn mynd yn iawn, mae iechyd ganddyn nhw, mae iechyd gan eu teuluoedd nhw a'i plant nhw, mae plant yn llwyddo yn yr ysgol ac yn gwneud y well na pawb arall, achos dyna yw'r llinyn mesur. Mae pob riant eisiau plentyn nhw'n gwneud y well na'r plentyn drws nesaf, a dwedwch chi bod nhw'i plant nhw'n gwneud y well na'r plant drws nesaf, nhw yw'r capten y tîm, nhw sy'n cael y sgôr uchel mathemateg, nhw sy'n roed sy'n llafu gorau, a chi'n gweld, drwchwch, mae mhlentyn i mor llwyddiannus. A maen nhw'n llwyddiannus, maen nhw'n swydd dda ganddyn nhw. Dychmygwch petai popeth yn mynd yn iawn. Dim salwch, dim tristwch, dyn nhw ddim yn cael ei siomi hyd yn oed. Popeth yn mynd yn iawn. Be mae'r salmydd yn dweud, a be mae'r ysgrythyr yn dweud, yw bod Llawenydd y Cristion yn fwy na'r byd, pan maen nhw'n llwyddo a fod popeth yn mynd yn iawn. A mae hwnna'n lawenydd rhyfedd iawn yn diwedd. Mae e'n gwbl wahanol i beth sydd gan y byd. Mae Llawenydd y byd yn dod i ben bore di llun. Os nhw wedi bod yn partio dros y penwythnos, maen nhw wedi cael pentos drwy di sil, ac erbyn di llun, maen nhw'n dechrau dod nôl yn barod i fynd i'r gwaith. A mae e'n dod i ben. Ac yna maen nhw'n byw am ryw bleser arall. A dyn nhw'n mynd fodlon, os na yw nhw o un pleser i'r llall, rhaid llenwi'r calendar. Ond ydy'r byd yn gorfod llenwi'r calendar. Maen nhw'n mynd o bleser i bleser, ond mae'r pleser presennol yn dod i ben. Ond y Cristion yn wahanol. Mae'r Cristion yn llawenhau pan nad oes pethau mynd y ffordd y mae'n dymuno. Pan nad oes iechyd efallai, pan nad oes llwyddiant iddyn nhw na yw teulu nhw, mae'r llawenydd yma'n ddyfnach. Dyna be mae'r Beibl yn dweud. Mae'r Cristion yn mwynhau yr hyn oll y mae'r byd yn mwynhau, hynny o ran y pleserau cyfreithlon, yr pethau sy'n dderbyniol, i ni'n gallu mwynhau nhw mwy na'r byd. Mae'r Cristion yn mwynhau gwyliau mwy na'r byd. Dyna beth mae'r Beibl yn dweud. Mae Emyn yn y Saesneg yn datgan fod yna fwy ym mhob arlliw i lygad y Cristion nag y gwel y sawl sydd heb Grist. Hynny yw, mae'r sawl sydd heb Grist, maen nhw'n edrych allan ar liwiau, enwedig nawr amser yr Hydref, pan welwn ni'r coed yn newid i lliw. Fe fydd y byd yn gweld prydferthwch yn y coed, ond fe welwn ni fwy o prydferthwch. Rhaid. Gewch chi gwyddonydd sydd yn y myd natur ac yn deall rhyfeddodau byd natur a sut mae'r dail yn newid i lliw. Mi fydd nhw'n rhyfeddu at y peth a fydd ei dealltwriaeth nhw'n fwy, yn sicr fydd ei dealltwriaeth nhw'n fwy o ran y gwyddoniaeth, ond allwn ni ddweud hyn heb lewyn ar dafod, ni'n gallu dweud y sicrwydd fe fydd y llawenydd o'r pleser i ni'n cael wrth edrych ar y goeden a edrych ar y dail, gymaint fwy na nhw, achos i ni'n gallu gweld o llaw Duw, i ni'n gallu gweld mae fe a'i creuodd nhw, ac bod Duw yn ei ddoethineb wedi peri, bod ni'n cael pethau fel dail yn newid i lliw yn flynyddol i fwynhau. Mae'r Cristion yn gallu mwynhau, dyw'r byd ddim yn gallu mwynhau fel i ni'n mwynhau. I ni'n gweld yr haul yn machlyd, ac mae e'n rhyfedd, mae e'n bert ar lliwiau amryliw o'r awyr, ac i ni'n cael mwy o bleser yn edrych ar fachlyd haul nag unrhyw un o'r byd. I Cristion rhoi Dduw cyn ei deulu, i ni'n gallu dweud hyn. Mae dal yn gallu caru ei deulu ar fath gariad na wyr y byd amdano. Ond nid yw'n wir? Mae'r cariad sydd gan byd at deulu yn aml iawn, mae yna rhyw chwant yna, mae yna rhyw falchder yna, mae yna rhywbeth cywir yn y peth hefyd, mae yna gariad yna. A mae yna bleser, a mae yna lawenydd o fewn y teulu, ond mae yna wedi cael ei gymysgu gyda pob math o bethau. Ac mae'r Cristion yn aml yn cael ei gyhuddo pan ni'n dweud Duw sydd yn dod gyntaf. Cyn y teulu. Ac mae pobl yn edrych arno chi, mwyn yn ofnadw, meddwl bod chi ddim yn ei caru nhw. Ac eto mae'r cariad mor ddwys. Mae'r pleser a'r llawenydd y mae teulu'n rhoi gymaint mwy na bydd y byd byth yn ei ddeall. Achos i ni'n gweld bod y teulu yn rodd gan Dduw. Ac i ni'n gallu gweld rhagluniaethau Duw ar waith. Ac felly mae yna rhyw lawenydd yn y Cristion, a mae yna rhyw sicrwydd yng nghanol byd llawn o ansicrwydd. Mae'r Cristion yn gallu mwynhau llawenydd na wyr y byd amdano. Mae'n gwybod ar ôl y profiad o waith yr ysbryd glân yn ei fywyd am lawenydd sydd gan y Cristion. Pan mae'r ysbryd glân wedi gweithio yn yr enaid ac wedi dangos iddo i bechod, mae gan Cristion lawenydd. Mae'n gallu mynd i'r gwely yn y nos a mae'n gallu deffro yn y bore yn gwybod fod e wedi faddau. Bod e wedi derbyn maddeuant pechodau.
Mae'n gwybod fod pob un pechod wedi fadde'n llwyr. Mae'n gwybod nad oes un pechod y bydd yn atebol amdano. Dyna chi lawenydd sydd gan y Cristion. Mae'n gwybod mae'r Cristion yn gallu cael y fath lawenydd. Dyw'r byd ddim yn gwybod dim byd am hyn. Mae yna ofn yn y byd, mae yna ofn cael ei dal, mae yna ofn cydwybod, mae yna ofn pob math o bethau. Ond mae'r Cristion yn gallu mynd i'r gwely yn y nos, y deffro yn y bore, yn gwybod na fydd yn atebol ger bron Duw. Pam? Achos mae'n gwybod ei fod e wedi fadde'n llwyr. Mae'n gwybod nad yw yn elyn i Dduw bellach. Mae'n gwybod fod Duw yn ei gariau. Mae'n gwybod ei fod yn mwynhau heddwch a Duw. Dyna beth mae'r Llawenydd y Cristion. Mae'n gwybod ei fod yn rhan o deyrnas Duw. Mae'n gallu deffro yn y bore yn gwybod ei fod yn rhan o deulu mawr. Mae ddim yn teimlo felly nag yw ar brynhawn dydd Sul. Ni'n gallu teimlo bod ni'n un o'r lleiafrifoedd mwyaf posib. Ond dyna pan ni'n eistedd lawr ac yn ystyried yr Efengil, ni'n sylweddoli, na. Ni'n rhan o'r deulu'r arglwydd, ni'n rhan o deyrnas Dduw. Mae'r teulu yma'n anferth, mae'n mynd nôl dros y blynyddoedd, ac mae'r arglwydd yn dad i ni. Dyna chi lawenydd mae'n dod i'r Cristion. Mae'n gwybod i fod yr arglwydd, fod y Duw y Tad yn dad nefol iddo. Mae'n gwybod ei fod wedi fabwysiadu. Dyna chi brofiad, ond nid yw mabwysiad, mae hwnna'n ei hun yn y termau i ni'n gyfarwydd ag mor hyfryd, ond yw fod teulu y mabwysiadu plentyn ac yn dweud, rwyt ti nawr yn blentyn i mi. Ond yn ysbrydol, dychmygwch y peth, mae Duw yn dweud, rwyt ti yn fab i mi, rwyt ti'n blentyn i mi, dwi yn dy fabwysiadu di. Dyna beth sy'n rhoi Llawenydd i'r Cristion. Mae'n gallu deffro yn y bore yn gwybod ei fod yn blentyn i Dduw. Falle bod e'n deffro'n gwybod am yr holl broblemau sydd ganddo fe yn ystod y dydd, falle bod e'n sal, falle bod e wedi cael siomedigaethau, falle bod e'n ofnau, falle bod e'n aros am rhywun newyddion erchill, pob math, falle unigrwydd, ond ar ôl hwnna i gyd, mae'n gallu deffro yn y bore yn gwybod, mae hwnna gyd yn wir, lot o broblemau, ond mae'n gwybod un peth, dwi wedi fy mabwysiadu. Dwi ar fy ffordd i'r nefoedd, 1:4, benod gyntaf bedwaredd andod, i etifeddiaeth, dyma beth sy'n wir o'r Cristion, anllygredig, a dihalogedig, a diddiflanedig, a sylwch ar hwn, ac yn cadw yn y nefoedd i chi. Mae'r arglwydd yn cadw etifeddiaeth i fi. Falle bod neb arall ar y ddeiar eisiau cadw etifeddiaeth i ni, falle. Falle bod pob un arall wedi hen droi cefn arno ni, ond un peth ni'n gwybod, os yng Nghrist, mae yna etifeddiaeth i ni, ac mae'r etifeddiaeth yna yng nghadw. Mae'n saff. Does dim byd yn mynd i newid e. Does dim os be mae Satan yn dweud wrthyn ni, unwaith i ni wedi'n mabwysiadu, i ni'n ddiogel yng Nghrist. Dyma chi lawenydd. Ystyriwch hwn. Dyma wahaniaeth rhwng ni a'r byd. Wrth orwedd i gysgu. Ac efallai fe ddaw ansicrwydd bywyd ar ei draws, falle ofnau bywyd, digon o ofnau bywyd, hyd yn oed pan mae popeth yn mynd iawn. I ni ddim yn gwybod beth sy'n mynd i ddigwydd fory nag un. I ni ddim yn gwybod. Ofnau amrywiol, a ddaw o fyw mewn byd fel hon, llawn pechod, i ni ddim yn gwybod beth geith ei ddweud wrthyn ni fory. Ni ddim yn gwybod pa gelwydd fydd yn dod ar ein traws ni. Ni ddim yn gwybod dim byd i ni, ddim yn gwybod pa casineb i ni, ddim yn gwybod pa ddamweiniau, ni ddim yn gwybod pa newyddion fydd y doctor yn roed i ni. I ni ddim yn gwybod naill neu'r llall, dim un ohonyn nhw. Does dim sicrwydd gan neb, y Cristion neu'r digre, does dim sicrwydd gan neb o beth sy'n mynd i ddigwydd fory. Ond dyma beth mae'r salmydd yn dweud, dyma beth mae'r ysgrythur i gyd yn dweud, ond mae Llawenydd y Cristion yn peri bod ni'n gallu llawenhau yng nghanol yr ofnau yma. Achos mae'r bedwaredd salm, yr adnod, na i ddarllen y seithfed yn gyntaf, yna fi wedi'n darllen yn barod, yna ddarllen ar wythfed i ni. Ond y seithfed oedd, rhoddais Llawenydd ym nghalon mwy na'r amser yr amlhaodd ei hyd a'i gwyn hwynt. Mae hwnna'n wir. Mae hwnna'n sicr. Mae'r Llawenydd i ni yn ei brofi yn lot fwy dwfn, lot fwy dwys, parhaol. Mae'n dragwyddol. Dwi'n yn golygu bod ni'n mynd o gwmpas a gwen ar ein gwynebau trwy'r amser. Dwi'n yn golygu falle na ddagref i. Fi na ddagref, fe fi na boen. Fe fi na ofnau, fi pob math o bethau. Ond fe fi na lawenydd. A mae'n gymaint gwell na pan mae'r byd yn llwyddo. Ond yr wythfed adnod, dyma pan mae Salm 4 mor hyfryd. Salm 4 adnod 8, mewn heddwch hefyd y gorweddaf. Ac yr hinaf.
Cynnes ti arglwydd yn unig a wneu mi drigo mewn diogelwch. Dyw'r byd ddim yn gallu dweud bod hwnna'n wir iddyn nhw, ond mae'r Cristion, mae'r Llawenydd y Cristion yn golygu hyn. I ni yn gallu gorwedd yn gwybod fod ein heneidiau ni'n ddiogel, i ni'n gwybod ni'n gallu mynd i gysgu, pam, cynnes ti arglwydd yn unig a wneu mi drigo mewn diogelwch. Mae'r Llawenydd yma'n anhygoel. Gan y sicrwydd bod yr addewid y gafodd o'r gofal, o'r achubiaeth yn un a fydd yn para byth. Dyna, mae'r addewidion yma'n golygu, maen nhw'n addewidion tragwyddol. Dyn nhw ddim yn dymhorol fel y byd. Mae bob pleser a llawenydd sydd gan y byd yn dymhorol. I'r mwyafrif o'n nhw, maen nhw'n dymhorol byr iawn. Maen nhw'n para oriau. Ambell waith mae'n para dyddiau, ambell waith blynyddoedd. Os para oes, mae'r oes yn dod i ben. Ond mae Llawenydd y Cristion yn para i dragwyddoldeb. Emyn hyfryd tro i myrhedd na wyr y byd amdano. Y nefol hedd a ddaeth drwy ddwyfol loes. Pan fyddo'r don a'r fenaid gwan yn curo, mae'n dawel gyda'r Iesu wrth y groes. Am addewid, ond nid yw'n wir. I ni gallu tystio i hyn. Mae yna heddwch, mae yna lawenydd, ac mae'n dawel gyda'r Iesu wrth y groes. O, dyr o'r hedd, na all y stormydd garwaf ei flino byth na chwerwi ei fwynhad, pan fyddo'r enaid ar y noson ddiaf yn gwneud ei nith ymynwes diwyn tad. Dyw'r byd ddim yn gallu dweud na. Dyw'r byd ddim yn gallu dweud na. Maen nhw'n gallu mynd fan draw a gofyn am help, maen nhw'n gallu mynd a gofyn am rhyw bleser, maen nhw'n gallu gobeithio'r gorau, falle cael rhywbeth dros dro, ond dim byd tebyg hyn, pan fyddo'r enaid ar y noson ddiaf, mae'n dweud, yn gwneud ei nith yn mynwes diwyn. Dyna be mae'r Cristion, dyna'r addewid i'r Cristion. Yn aml i ni ddim yn manteisio ar yr hyn sydd yn bosib i ni, ond dyma'r addewid i ni, dyma beth ddyle fod yn wir. Mae'r emynydd yn mynd ymlaen. Rho brofi'r hedd, a wna i'n weithio'n dawel, yngwaith y nef dan siomedigaeth flin. Sawl gwaith i ni cael ein siomi, tro, siomedigaethau diri. Ond o, mae'n nerth, rho brofi'r hedd, a wna i mi weithio'n dawel yngwaith y nef dan siomedigaeth flin. Heb ofni dim, ond beinydd yn ddiogel yn ymyl diw, garwed fyddo'r hun. Pa mor anodd yw e? O, am yr hedd sy'n llifo megis afon trwy ddinas diw dan gangau'r bywiol bren. Yr hedd sy'n llenwi bywyd yr anghylion. Yr hedd fydd unin nefoedd byth. Amen. Amhygol. Ond dyma beth i ni'n dyheu amdano. Ond dyna sydd fod yn wir o'r Cristion. Dyw llawenydd y byd celwydd yw e. Dros dro yw e. A gan amla mae'n dod â salwch a thristwch a siomedigaethau, tor briodas, torri ar y teulu, torri ar bob math o bethau. Mae'n dod â bob math o flinderau a gan amla, ond ambell waith mae yna rhyw bleser sy'n para chydig bach mwy, ond yna beth ddaw, fe ddaw i bywyd i ben, fe ddaw henaint, fe ddaw falle bywyd i ben cyn henaint, ac yna mae'r cyfan yn dod i ben, ac yna mae chwerwder ac ofn, ac yna camu dragwyddoldeb. Dyna beth sydd gan y byd, fe fydd rhaid i'r byd, i'r rhai sydd heb Grist, gamu dragwyddoldeb. Heb Grist, heb obaith, heb heddwch, heb gysur. Dyna sydd o'i blaenau nhw. O, maen nhw wedi cael partion, o, maen nhw wedi meddwi, o, maen nhw wedi cael pleserau anfoesol y byd yma, neu maen nhw wedi cael balchder i gwaith nhw ar statws, edrychwch pa mor glyfar ydw i. Beth bynnag oedd i pleserau nhw, ond yna mae'n dod i ben, a dyn nhw ddim yn gallu mynd â fydyn nhw. Mae'n dod i ben. Ond i'r Cristion mae'n wahanol. Mae'r Cristion yn profi llawenydd a heddwch drwy taith bywyd. Ac yna mae'n gallu camu i dragwyddoldeb gyda sicrwydd, wel, sut mae hwn yn bosib? Achos ar un llaw mae llawenydd sydd yn dymhorol ac yn wastraff amser, ofer a gwagedd y cyfan. Ond ar y llaw arall, mae gyda chi rhai sydd yn byw ar y ddeiar, sydd yn berchen ar y llawenydd yma a'r heddwch na wyr y byd amdano. Sut mae hyn yn bosib? Beth yw ffynhonnell y llawenydd yma? Wel, yn ola felly. I ni'n cyffwrdd arno fe fan hyn yn yr Actau.
ar 8fed adnod, ac yr oedd llawenydd mawr yn y ddinas honno. Dychmygwch beth oedd y ddinas honno fel. Tybiwn ni, doedden nhw ddim yn chwifio baneri. Doedden nhw ddim yn neud fel anna lawr a chlapio. Doedden nhw ddim yn byw ac yn ymddwyn mewn ffordd bydol a tynnu sylw at ei hunan. Dwi'n credu mae llawenydd sydd yn ddisgrifiad fan hyn o llawenydd gwir Gristnogaeth. Yn sicr, dyw'r llawenydd yma ddim yn naturiol. Does dim un o'n ni'n profi'r llawenydd sy'n cael ei ddisgrifio yn llyfr yr Actau. Genir pob un ohono ni'n bechaduriaid, ac felly mae yna ogwydd yn does na wastad tuag at falchder ac tuag at bechod. Ac i ni gyd yn dod yn fyr o'r safon mae Duw wedi osod, ac i ni gyd yn methu byw i'r pwrpas y creuwyd ni. A'r pwrpas y creuwyd ni yw i ogoneddu Duw a'i fwynhau e. Ac os nad i ni'n byw i'r pwrpas yn creuwyd ni, yna fyddwn ni ddim yn fodlon. Dyna pam mae'r byd yn mynd o un pleser i'r llall, achos dyn nhw ddim yn fodlon i byd. Dyn nhw ddim yn gallu bod yn hapus i byd o un diwrnod i'r llall, o benwythnos i benwythnos arall, achos fe'i creuwyd nhw i ogoneddu Duw a mwynhau Duw, ond dyn nhw ddim yn neud hynny, felly maen nhw'n chwilio am rhywbeth trwy'r amser ac yn methu, dyna pam mae tymhorol yw i llawenydd nhw. Mae'n dod i ben achos dwi byth yn cyrraedd y nod, ond mae'r Cristion yn wahanol. Mae'r Cristion nawr am fyw i ogoneddu Duw, ac mae am fwynhau presenoldeb Duw. Ond fel pechadur sy'n cael ei eni, mae'r gogwydd yma tuag at falchder ac tuag at bechod, ac felly dwi ddim yn gallu byw i'r pwrpas. Yn sicr, dyw'r llawenydd ddim yn dod o unrhyw ymdrech ein hunan, gan ofer yw pob un o'n ymdrech hynny. Dyw'r llawenydd yma ddim yn dod o grefydd. Dyw crefydd ddim yn dod â llawenydd. Dyw e ddim yn dod â llawenydd i chi. Mae'n gorau ni yn ngolwg Duw fel bratiau budur. Maen nhw'n frwnt, maen nhw'n ffyedd. Mae llawenydd yma'n dod o rhywle arall. Dyw e ddim yn dod o grefydd, dyw e ddim yn dod o'r byd, dyw e ddim yn dod o weithredoedd da, dyw e ddim yn dod o ymdrechion. Dim byd o fel, o ble mae'n dod? Wel, mae'r ateb fan hyn, mae'n o'n blaenau ni. A mae'n dod yn yr achos yma, mae Philip yn chwarae'r rhan yn nid fe yw'r ffynhonell y llawenydd, ond mae'n pwyntio at ffynhonell y llawenydd. Yr oedd Philip yn mynd ati i bregethu Cris adnod 5, yna Philip a aeth i weired i ddinas Samaria ac a bregethodd Grist iddynt. Dyna oedd yr ateb. Dyma wastad sydd wedi bod yr ateb. Dyma'r ateb sydd wastad wedi bod yn yr ysgrythyr. A trwy gydol hanes yr eglwys, dyma bob tro. Pam nad yw'r eglwys heddi yn pregethu Crist trwy'r amser? Pam nad yw'r efengyl ddim yn cael ei fregethu trwy'r amser? Ble mae'r feddylfryd yma wedi dod? Mae Satan wedi anreithio'r eglwys, ond yw e? Mae wedi llwyddo dar bwyll o rywsut yr eglwys efengyledd i fod i ddweud does dim angen pregethu'r efengyl. Sym eisiau pregethu Crist a'i groes. Pregethwch pob athrawedd. Wrth gwrs sy'n eisiau pregethu pob athrawedd, ond dawch yn ôl at Grist. Mae angen pregethu Iesu Grist a'i groes, a mae dyma'r ffordd y mae pobl yn dod i gredu. Dyma beth sydd yn dod â llawenydd. Does dim ateb, a does dim addewid o unrhyw beth arall. Trwy ffolinau pregethu a pregethu Crist a'i groes. Dyma'r unig ffordd y gall dyn fwynhau gwir lawenydd. Achos yng Nghrist, mae'r holl disgrifiadau ni newydd i roed o lawenydd y Cristion a heddwch y Cristion, fydde hynny ddim yn bosib trwy dod i gapel. Fydde fe ddim yn bosib trwy darllen y Beibl a dweud dwi wedi darllen e 500 o weithiau, dwi'n darllen e bob dydd a darllen ni eisiau gwneud y peth yna, ni eisiau dod i'r capel. Dwi ddim yn dod o bod pob emyn dôn a pob gair o emynau'r Gymraeg a'r Saesneg a phob iaith arall. Dim dyna sydd yn dod â'r llawenydd. Crist sydd yn dod â'r llawenydd. Yng Nghrist ceir yr holl fendithion yma. Pregethodd Philip Grist. Dyma pam dath Iesu Grist. Mae'r Beibl yn dweud wrthyn ni. Fe ddath Iesu Grist i'r byd i achub pechaduriaid. Mae'n ddigon syml, ond dwi? Y mae pechaduriaid yn golledig ac o dan gondemniad. Ond fe ddath Iesu Grist i achub pechaduriaid. Ni ddaeth Iesu Grist i fod yn esiampl.
Ni ddaeth Iesu Grist i fod yn arloeswr, nid un gwleidyddol, dyn yn fawr ei wleidyddiaeth, nid milwr i arwain byddin dearol. Fe ddaeth Iesu Grist i fod yn waredwr, i achub dyn o'i bechod, o'r hyn sydd yn ei wneud yn elyn i Dduw. Dyna pam daeth Iesu Grist. Fe ddaeth e'r pwrpas yma. Yr hyn sydd yn ei gadw o deyrnas Dduw, o deulu Dduw, yw pechod. Dyna beth sy'n cadw dyn o'r arglwydd, o'r nefoedd. Dyma'r hyn sydd yn rhwystro enaid dyn rhag cael mynediad i'r nefoedd yw pechod. A fe ddaeth Iesu Grist i ddelio â hyn. Adnod enwog ac llawn bendithion. Actau 4, adnod 12, ac nid oes iachawdwriaeth yn neb arall. Canis nid oes enw arall dan y nef wedi roddi ymhlith dynion trwy'r hwn y mae'n rhaid i ni fod yn gadwedig. Am adnod. Does dim iachawdwriaeth ynddo fi. Fedrwn ni ddim byw bywyd digon da. Does dim iachawdwriaeth yn neb arall. Does dim offeiriad yn gallu rhoi iachawdwriaeth i fi. Does dim pawb yn gallu rhoi iachawdwriaeth i fi. Does dim crefydd arall yn gallu rhoi iachawdwriaeth i fi. Does dim enw arall o dan y nef yn y dyddiau a fi heddi nac a fi, ymhlith a fi neu yntau ddaw, does debyg iddo fe. Ond nid dyna beth ni'n canu mor aml. Does dim enw arall. Trwy'r hwn y mae'n rhaid i ni fod yn gadwedig. Rhaid, sylwch y gair rhaid. Does dim opsiwn arall, does dim ffordd arall. Rhaid iddo fod trwy Grist. Fe ddaeth e'n dod trwy fuddod Crist yn dod i fyd a fyddai'n ei wrthod. Trwy ddioddefiadau Crist, fe ddioddefodd Crist yn ei fywyd. Ond yna hefyd wrth iddo roed ei ddwylo pur ar led ar y groes. Yno ar y groes. Cosbwyd Iesu Grist gan ei dad am fy mhechod i ac am eich pechod chi. Ond nid yna pam y dath e? Fe nath e'r rhoed i ddwylo pur ar led yn wirfoddol, achos dyna oedd y ffordd y trefnwyd cyn llunio'r byd, y byddai pechaduriaid yn cael ei hachub. Dyma'r neges, dyma beth sydd yn y Beibl, yno ar y groes agorodd ffynon o'i waed, ac wrth i'r gwaed bustillo allan o'i wythiennau fe, yr oedd yn le y gall pechadur olchi pob staen pechod i ffwrdd. Mae wedi addo y bydd yn golchi pob un o'n bryntni ni'r gweithredoedd yna sy'n llawn balchder, a'r gweithredoedd erchill yna, geiriau cas, y geiriau blin, yr hagrydd, y celwydd, yr anfoesoldeb, yr hunanoldeb, yr holl bechodau. Mae'r arglwydd i dweud, os dewch chi at droed y groes, fe golchau chi'n wynach na'r eira yn y ffynon sydd wedi agor o fy ngwaed i. Trwy hyn oll darparodd Iesu Grist, y cyfan i ni, mae gyfiawnder e. Mae'n darparu cyfiawnder y pechadur. Hyn ni ddim yn ddigon da i fynd i'r nefoedd, ni wedi pechu, ond mae Iesu Grist dweud, mae fy mywyd i yn berffaith, dwi wedi cadw'r gyfraith, dwi wedi bodloni'r tad yn eich lle chi. Fedrwch chi ddim, ond dwi wedi wneud e i chi. Ac felly mae ei gologyn o'i berffeithrwydd e'n gorchuddio'r pechadur i'r un sydd yn dod at droed y groes. Am ddigwyddiadau sydd yn digwydd o droed y groes. Mae'r pechadur brwnt sydd pryn yn gallu llusgo hunan i'r fan. Pryn yn gallu codi lyged i fyny i weld y gwaredwr ar y groes. Ac yno, mae wrth y groes, mae wedi clywed falle yn y bregeth, mae Iesu Grist yn unig sy'n mynd o'i llawenydd iddo, a heddwch iddo fe, a bywyd tragwyddol iddo fe. Ac yna mae'n dod yn teimlo'n wan, yn teimlo'n frwnt, yn teimlo'n euog, ddim yn heiddi unrhyw beth, ond mae'n dod methu edrych lan, ond yno, wrth droed y groes, beth sy'n digwydd? Mae yna bentwr yn digwydd yn does wrth droed y groes. Mae bentwr wedi digwydd yn barod, wrth gwrs, sy'n un deall nawr, bellach wrth edrych nôl o'r athrawiaeth yr ysgrythur, fod yr ysbryd glân di plannu hedyn. Yr ysbryd glân yn arwain ni at droed y groes. Efallai bod ni ddim yn sylweddoli na ar y pryd, ond yna ni'n ffeindio'n hunan wrth droed y groes. Beth sy'n digwydd? I ni wedi barod, wedi cael y gallu edifarhau, i ni'n dod yn waglaw, i ni'n dod yn gobeithio, o Dduw, byd rigarog im, a beth sydd yn digwydd? Mae'n rhoi ffydd i ni. Ni wedi trio credu o'r blaen, ond o'n i'n methu. Ond nawr rywsut, sut mae'n digwydd? Mae'n amhosib dweud, mae'n rhoi rhodd i ni o ffydd. A nawr mae'r enaid yn gallu ymddiried bod Crist wedi cymryd y gosb yn ei lefe.
Ond mae mwy yna'n digwydd, mae'n cael ei olchi'n wynach na'r eira, mae'n berffaith nawr yng ngolwg y tad. Ond mae mwy yna, mae'n cael clogin, mae'n cael gwisg, mae'n cael cyfiawnder y mab, mae'n gwisgo perffeithrwydd Crist. Yng ngolwg y tad, i ni'n berffaith. I ni ddim yn berffaith, wrth gwrs, i ni'n fochynedd, i ni'n pechu yn ddyddiol. Ond ein safle ni yng Nghrist, i ni'n lan ac yn bir. Crist sydd wedi bodloni holl ofynion y tad, ein mwyn yn ein lle. A mae wedi addo, na fyddai'n gwrthod y bendithion yma i bwy bynnag a ddaw ato. O am a ddewid. Mae Crist wedi addo na fydd yn troi'r un enaid i ffwrdd sydd yn dod yn waglaw ac yn dyheu am faddeuant. Yn Lyc 2, adnod 10, dim syndod bod geiriau fel hyn. A'r angel a ddywedodd wrthynt, nac ofnwch canis wele yr wyf fi yn mynegu chwi newyddion da o lawenydd mawr. Yr hwn a fydd yr holl bobl. O nag yw e'n lawenydd, yn newyddion da o lawenydd mawr. Dyma yw'r gwir lawenydd. Dyw'r byd ddim yn gallu cynnig dim byd i chi. Twyll, mae'n para chydig a dyw e ddim yn ddwm. Ond mae'r efengyl. Ond nid yw e mor drist. Mae yna filoedd ar filoedd tu fas. A does dim syniad yn nhw bod y fath lawenydd a llawenydd fydd yn para nawr tra fydden nhw'n fyw i dragwyddoldeb. Adnod 6, a'r bobl yn gytun a ddaliodd ar y pethau a ddywedyd gan Philip. Dyna falle cyfnod o ddiwygiad, yw e? Cyfnod o fendydd. A'r bobl yn gytun a ddaliodd ar y pethau a ddywedyd gan Philip. O, y byddai'r rhai yn gwrando. Sym llawer o'n ni fan hyn heddi nag oes yn gwrando, chydig bach i ni. Ond yn ein plith ni'n dyheu y bydd y rhai yn gwrando ac yn derbyn y llawenydd yma os nad wedi derbyn yn barod, ond efallai ar y we. Efallai ar y we bod yna rhywun am y tro cyntaf. Ac efallai'n teimlo pwysau'r byd a'r tristwch, a'r celwydd, a'r twyll, a'r siom y byd, ac yn dyheu am rhywbeth ac yna'n clywed bod modd cael llawenydd sydd yn paru tragwyddoldeb, ac yna maen nhw'n clywed am Grist. Ac maen nhw'n clywed o hwn yn wir, ac yna'n mynd i ddarllen ysgydau'r gwrando, ac i ni'n gallu datgan iddyn nhw. Os dewch chi at Grist, mae e'n cadw at ei hair. Mae wedi addo bendithion diri un ar ôl y llall, ac yn addo bendithion fydd yn para hyd byth. O, na fydden yr rhai yn gwrando, ac mwy yn dod, a bydd yr ysbryd yn gweithio yn ein plith ni. Efallai erbyn di Sul nesaf fydd na dorf. Ni ddim eisiau torf mwyn torf. Falle ddaw un. Ond falle ni ddaw un, falle bydd ar y we. Ond falle bydd e ddim ar y we, falle bydd e mewn 5 mlynedd nhw'n gwrando ar y we. Dwi ddim yn gwybod. Ond beth i ni yn dyheu amdano o Dduw Graslon. Gad i un neu fwy. Yn ôl dywyllus di, ddod i glywed am Grist. Ac y bydden nhw'n derbyn y llawenydd yma. O am lawenydd oedd yma yn yr actau. Mae'n anhygoel yn diwedd. Yr oedd Philip wedi mynd lawr a pregethu'r efengyl, pregethu Iesu Grist, pregethu Crist croesoeliedig, pregethu bod wedi dod i'w hachub nhw, ac fe wrandawo nhw, mae hwnna'n rhywbeth yn diwedd, fe wrandawo nhw, ac yna fe dda llawenydd mawr ar y ddinas. Dychmygwch, efallai, oeddi yn bosib, wrth gwrs bod yn bosib, ond i ni mynd i'r pwynt i ni ddim yn gallu dychmygu fe mwy, ac mae mor anodd yw'n diwedd dychmygu. Dinas Caerdydd, pnawn Sul nesaf, llawenydd mawr. Dychmygwch y peth, ond nid dyna bydd y pynciau cwrdd gweddi ni fod. I ni mor dda meddwl am bob math o bethau i weddi amdano, ond i'n anghofio hyn, o Dduw, tir lawr yn plith, a gad i Grist cael ei ddyrchafu, a gad i lawenydd mawr ddod fel ton anferthol trwy'r ddinas. Mae wedi digwydd yn diwedd. Ond dyma'r addewid. Felly os ych chi'n ceisio, beth yw'r cyngor? Dewch ato. Galwch arno tra ei fod yn agos. Galwch ar Grist, dewch at Grist. Pwyswch arno ef, credwch yno, edifarhewch, dyna'r geiriau sydd yn yr ysgrythur. Ac am addewid. Fe fyddwch chi'n ymuno ar rhai hyn, ac yr oedd llawenydd mawr yn y ddinas honno. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr efengyl sanctaidd.
ac yn gweddio o aid yr hyfryd wawr ar led. Ter dim pli, tywallt ysbryd arwain enaid a droed y groes, y gad iddynt brofi'r llawenydd yr efengil yn yr arglwydd Iesu Grist. Ter bendithio diogela nawr, i ni'n gofyn hyn oll trwy enw a thrwy heiddiannau, dy fab a'n gwaredwr, yr arglwydd Iesu Grist. Amen.